ХӀай суна дукха дезарш, вай вовше довза деза. ХӀай суна дукха дезарш, вай вовше гӀуллакхе хьовсуш хила деза. ХӀай суна дукха дезарш, вай вовшашна гечдеш хила деза. ХӀай суна дукха дезарш, вай Ӏадатах хила деза дӀа а, схьа а оьшург кховдош хилар, бертахь дахар. ХӀай суна дукха дезарш, вай шина зенах кӀеззиг дерг девзаш, хоржуш хила деза. Шина пайдан юкъахь харжам белахь, боккха берг хоржуш хила деза. Вай нагахь санна иштта дахь, вай хьекъалш вай леладахь, Ӏилма вай мехкашка схьадохьуш вай хилахь, фабрикаш еш вай хилахь, ислам динан мостагӀа вевзаш вай хилахь, вай вешан дине юхадоьрзур ду вай хазачу юхадерзарца. Нагахь санна ислам динехь шеко йолуш цхьаъ велахь, вай цунна бакъо билгалйийр ю, дуьхьалара бода дӀа а боккхур бу. Вайна юкъахь ца хилча ца йолуш ю дуьнен тӀера дерриге а адам жоьжахатех кӀелхьардоккхуш йолу план. И муха дийр ду хьуна аьлча, муьлхха а дуьнен тӀера адам ислам динехь шеко йолуш вайна гича, и цуьнан шеко дӀайоккхур ю вай. АллахӀа аьлла ша Къуръан массо а хӀума билгалдеш доссийна ду аьлла. Кхечу аятехь аьлла: «Оха цхьа а хӀума дицдина, ца хьахош дитина дац оцу жайнехь». Кхечанхьа аьлла, керста стагах лаьцна: «Нагахь кхерамазалла езаш керста стаг веача, и тӀелоцийла ахь, цунна АллахӀан къамел хазийтархьама». Кхечанхьа аьлла: «Царна кхачаме дац техьа шайна доьшуш долу жайна оха хьоьга доссийна хилар?» АллахӀа Къуръан чохь ша массо а хӀума билгалдина аьлла долу аят схьадостуш кхечу аятехь аьлла: «Баккъала АллахӀа омра до нийсо ярца а, дика деш хиларца а, гергарчунна сагӀа луш хиларца а». Иштта доьхку цо дегаза Ӏамалш лелаяр а, къинош летадар а, оьгӀазло лелаяр а. АллахӀа хьехар до шуна, хьехар дагадоуьйтуш шу хилийтархьама. Иштта схьадаьстина АллахӀа муьлхха а вайна оьшуш дерг билгалдина хилар. Иштта схьадаьстина АллахӀа Къуръанан ойла яр а, цо бохург дар а вайна АллахӀа дина омра дуйла. Дуьненан бахархой берриге а ирсе кхачош болу некъ иза буйла. АллахӀа аьлла: «Цара ойла ца йо те Къуръанан?» Кхечанхьа аьлла: «ХӀара жайна ду хьоьга доссийна, беркате а долуш, цаьрга ойла яйтархьама цунна». Кхечанхьа аьлла: «Къамелан ойла ца йо те цара? Муха хуьлу керста, вайл а ницкъ болуш, вовше гӀо деш болуш, вовше ирсе беш болуш, фабрикаш еш болуш, шайна юкъара цакхетам бертахь луьстуш болуш, ткъа бусалба берш вовше кӀезиг хӀуманна тӀехула а хьаллата кийча болуш, вовше тӀемаш беш, шайна юкъара цакхетам тӀамца къастош? Вай хӀунда ду иштта? Вай Дала вайга аьлла доллушехь: „Барт бар дика ду шуна, шайн вежаршна юкъахь барт бойла аша“. АллахӀа билгал ма дина вайна, керста вайна тӀехь ницкъ болуш хир ву аьлла, шен омраш вай дӀатесча. Тахана вайна тӀекхаьчнарг ма ду иза. АллахӀа аьлла: «Керстаналла динарш вовше гӀоьнчий бу». Кхечанхьа аьлла: «Нагахь санна аша иза ца дахь, дуьнен тӀехь питан, боккха бохам а хир бу». ТӀаккха аша иза ца дахь бохучу къамелера «иза» боху цӀермет дош хьанна тӀедоьдуш ду? Ӏеламнаха аьлла цу хьокъехь, иза керстанех бусалба нахана тӀера ницкъ дӀабаккхар ду аьлла. ДӀахьажа хьо тахана дуьнен тӀера питана, мел баккхий бохамаш бу. Цуьнан бахьана бусалба наха керстанна дуьхьал болх бар Ӏаддитар ма ду. Цундела хьашто ю вайна царна дуьхьал болх беш хилар. Вай вовше гӀо деш, оьшург хьовсуш, къахьоьгуш хила деза, вайна тӀера церан ницкъ дӀабаккхархьама. Ткъа уьш-м реза хир болуш ма бац вайна, вай шайна тӀаьхьадаззалц. АллахӀа ма аьлла: «Хьуна цкъа а реза хир ма вац я жуьгтий, я жӀар динах верг, хьо шайна тӀаьхьаваззалц». Кхечанхьа аьлла: «Аша ма лоцийла жуьгтий, жӀар динехь верг шайн накъост». Кхечанхьа аьлла: «Шоьх цаьрга агӀо тевжинарг милла велахь а, иза царах ву». АллахӀа вайна билгал дина керста нажас хилар. Баккъала а Къуръанан кхачам болуш хилар ду иза. Хазалла а ю иза. Сийлалла а ю иза. Керстанна вайна дуьхьал дало хӀума доцуш, гӀорасиза хилар а ду иза. Ткъа нажас йолу хӀума лелош ма ца хуьлу, кхин агӀо йоцуш висчий бен. Керста стаг нажас ву. Цуьнца юкъаметтиг лелор яц кхин агӀо йоцуш висчий бен. Ткъа кхин агӀо йоцуш висар шен барам болуш хӀума ду, цу бараме кхачахь лелош, цу бараме ца кхачахь ца лелош. АллахӀан къамел ду иза: «ХӀай иман диллина нах, баккъала а керста нажас ма ву», аьлла. АллахӀа тидам ма байтина вайга керста стаг масална валош ца хилар, я шайца лерам бо нах уьш ца хилар, я шайца гергарло деза нах уьш ца хилар. Амма вай царна зулам дан йиш яц, вайна хьашт йолу юкъаметтиг лелайо вай, нажас уьш хиларе терра. Цул тӀаьхьа вайна хаа деза, бусалбанех йоккха ампал иза вовше гӀуллакхе ца хьовсар дуйла. Вовше гӀуллакхе хьовсуш делхьара, вай вовше кхачаме ма дара. Судан пачхьалкхан латтий, Мисар пачхьалкхан белхалой, персойн хӀорда Ӏам гонахьара бусалба пачхьалкхашкара ахчий вовшах тоьхча, дуьнен тӀера берриге а бусалба нах бехаш бан кхачаме хир дара иза. Дера дара, иза кхачаме хир ма дара. Амма вай мостагӀий де а, буьйса а доцуш, вайна некъ буьллуш бу, вай вовше бала боцуш хуьлучу кепара, вай вовше дукха ца дезачу кепара, вай вовше тӀетӀа ца доьлхучу кепара, вай вовше гӀо дийр доцучу кепара. Керста наха оцу хӀуманна тӀехь даим болх беш хиларан, цунах кӀеззиг дерг схьаэцча а хьуна гур ду хьуна, керстано къахьоьгуш, бусалба наха марха дастар тӀехь, лацар тӀехь цаьрга вовше хилпало йойтуш. ХӀунда аьлча церан цу тӀехь барт хилча, кхерам бу церан вовше уьйр сов яла, царна вовше дукха беза. Цу кеппара цхьа пачхьалкх марха кхобуш елахь, кхечуьнга олу цара аша марха ма кхаба, царна юкъехь синтем ца хилийтархьама. ТӀаккха уьш муха хуьлу реза, вай вовше гӀо деш хилча, вай цхьаьнгге хьаште доцуш, вай фабрикаш еш хилча, вай вовше гӀуллакх чекхдаккха ницкъ болуш хилча, вай хьекъалш оьцуш хилча, вай Ӏилма вай мехкашка схьадохьуш хилча? Вайна хаа ма хаьа, ницкъ хуьлуш ма бац нахана юкъахь нийсо лелош хилчий бен. Муьлхха а пачхьалкх шена чохь нахаца нийсо лелош яцахь, цуьнгахь ницкъ хир бу бохург бакъ дац. Иштта Ӏелам стагана кхерам а тосий, нийса дерг дӀааларх и сацаво, жехӀал стаг сацо кхера а вой, шена ца хуург хаттарх. ТӀаккха къоманна тӀехула ца хааран бода лацало, цундела ца хилча ца йолуш ю Ӏелам стагана бакъо дӀааларан паргӀато а, жехӀал стагана оьшуш дерг хатта паргӀато а, Ӏилма даржош хилийтархьама, ницкъ болуш хилийтархьама. Вай ма-аллара, Ӏелам стаг бакъдерг дӀааларх а сацийча, ца хуучунна ца хуург хатта йиш а ца хилча, дерриге а къам бодане дуьгу цу хӀумано. ТӀаккха керстанна атта хуьлу кхетамаш хийца. Вайна гуш ма ду йоккха йолу ши пачхьалкх, Япони пачхьалкх, Германи пачхьалкх, шайн долахь ши хӀума бен доцуш. Цаьргахь хьекъалш а ду, и хьекъалш муха лело деза нисйина охьайиллина план а ю. Кхиболу бахамаш баа ма бац оцу шина пачхьалкхийн. Хьекъал долу нах схьагулбина цара, тӀекхуьурш кхин Ӏама а беш, ахча луш валург ахча луш схьа а валош. Цул тӀаьхьа шайх тахана вайна гуш йолу ницкъ болуш ши пачхьалкх хилла цу шиннах. Амма бусалба нах тахана шайн маслахьаташца мостагӀалла лелош бу, шайн вежаршца мостагӀалла лелош бу. Цундела керстанна дукха атта хетта вай. Вайна тӀехь ду тоба дар, вовше гӀо дар, вовше дукха дезар, вовше гӀуллакхе хьажар, вайна фабрикаш яр, Ӏилма вай махка схьадар. Нагахь санна дов даьллехь, вовше къинтӀера валарца, барт барца иза къастор. Вай нагахь санна иза дахь а, вайгахь ницкъ хир бу, эхартахь вай лакха а девр ду. Цул совнах керста нахана вайх эца масал а хир ду. ТӀаккха цара ислам дин Ӏамор ду, цул тӀаьхьа уьш ислам дине богӀур бу, цул тӀаьхьа дуьненан бахархой берриге а ирсе хир бу, шел доккха ирс кхин хир доцуш. АллахӀега доьху вай, вайн ницкъ балар а, вай барт бар а, вайн хьалхабевлларш вайла а тоьллаш хилийтар а, вайх вай мостагӀий зе а, мекарло а генаяьккхар а, вайн тӀера вай мостагӀчун куьг дӀаайбар а доьху вай иштта. Баккъала а шега доьхучарех уггаре тоьлларг ву иза, шега дехнарг дала ницкъ болуш ву иза.